Dinini ustori hinke koroksa selani bobui kahai rang paisa rok gărui onek no bial khema tongo tei borok ni nukhung rok bo asuk suk thaiya haifano bini bwkhao bo buini kahai no khatijak imang rok tongo phiaba gărui bigrani bagui bini imang rok no mukthang khlaiwi manliya tei bobo bui kahai no bini bo khasuksa borok tongo tei o bwrui ni nukhung bo bini kahai no Selabai bwrui borok khoroknai no gărui bigra tei borok khoroknai ni hamjakma no joto borok ni nok borok rok bo sawi manbaio selani yango bo bwrui ni yango bo haikhe selabai bwrui borok khoroknai no busilaimani bisingtui kaham khaiwi no tonglaibo tei borok khoroknai bo kaijagui nukhung khalaina rok imang nuklaibo selabo bwrui bo khoroksa bai tei khoroksano asukheno bwkhariwi hamjago phiaba kwnai khe nukhung khawi tonglainani kwpalo swijak gărui bigra hinma bo kisani kokya salsa samung khaya hinkhe no se ogo mai hapya aboni bagui bo yokya kukyawi no satung no satung hinyawi watui no watui hinyawi yokyawi no phung aisuk basaka hinkhe no je manmani samung rok rutugui ma khaibo tei jefru bo jora rok mano afro kheno bini hamjakma bwrui bai kwnai khaiwi tonglaibo haikhe abo haikhe no borok khoroknai kwnai khaiwi tonglaibo tei hamya jorao bo kaham jorao bo je mansak borok khoroknai no jono waisa subalaibo phiaba salsa abo hai jora sok phaikha bo bini khasuksa bini hamjakma borok no chubana musungui phano chubawi manliya bini yak sugliani bagui tei aboni bagui bo asukheno bwkha kosto bo nangjakha salsa bini khasuksa asomsa sak hamya kalaiwi hamya barewi tongo bini hamjakma bwrui ni kidney o pathorungo aw hinkhe ang orono sana musungo chini tipra sarok bwswtkhe bial khaiwi ma tong baksa baksa jagao tabok phano se tei kaham manungya kwbangma no tongkho je hapung hathai bolong gari gura rok kaham khe paiwi yakho abo hai jaga rogo tongnai chini tipra salokurok tabok phano se tui slong tui hamya tui bisingo yongbo tui rok tuijak tui hamya no se nungui ma tonglaijak aw aboni bagui no baksa baksa sak hamya kalaiwi rok tongbaio tei o takhukni hamjakma borok eba khe bini khasuksa bo abo haini bagui no dwrwk afro kisa khaiwi sak hamya kalaiwi tongkha phiaba gărui bigra yak sukya tamole khaijanani salsa samung khaya hinkhe no se ogo mai gărui khaiwi sima tongo bono rawi subajaknai bini thanio kuno mungsa se gărui tei borokni para bo hapung hathai bolongo no gari gura rok kaham khe choliya haino saptao waisa bazar barfuru rogo simino gari mano tobo se gari khungsa rok se cholibo haikhe boje bini yak suksak je manmani kisa misa bono subakha haikhe joto bini nok borok rok milibui kono motei khaiwi sakham nogo bono sakhamya nairana hanui kwlanglaikha phiaba afro khe bwrui sakhamya belai no barijak haikhe aboni salni tongkha hinkhe no bobini hamjakma selabai malaina hanui sawo phiaba afro o sela hinkhe teisa parao no se kifilui thangpijak tamoni hinkhe bo teisate samung rok khaiwi teisa rang paisa rok jugalui tubui mano abo hai hanui wansogui parao no teisa kifilui thangpikha tei bo bini khasuksa bini hamjakma bwrui bai teini saptao hinkhe no phaiwi malai phaina hanui tongmani phiaba asomsa bini khasuksa tei bo sak hamya bariwi o Naithok Swngsarno Yakar Kwlangkha haikhe o bwrui paithago bini hamjakma selabai malaina musungjakmani ma malai liyawi no theiwi thangjakha phiaba yango sela hinkhe kuno mungsa sawi manyakho bini hamjakma bwrui o Naithok Swngsarno Yakar thangkha hanui tamoni hinkhe borokni yaphao mobile phone rok bo gărui tei jeni yaphao mobile phone rok tongphano se network rok manya haikhe jefro o bwrui ni mangkwthai bini parao sok phaio afro kheno bo sawi mankha bini khasuksa o Naithok Swngsarno Yakar Kwlangkha hanui haikhe bo o kokno sawi mankha hinkhe no kobor sawi khabrungui thangkha
haike bo bini hamjakma boroi no haino lengoi kobagoi no kapkha tei abono borok khorok ni paithak malai mungbo tei o boroi thina swkang horsa no kaptutui bini hamjakma swlabai malai narok musungjakko tei bo bini hamjakma swlano yakaroi thangna musungjakya horsa no bo kosto khaibai waisa kabo waisa lengo khaibai bini langma chowui thangkha tei o swlaboini khoksimi aborokno khwnawi tei bo saisung saisung heijakgui aswk kheno bwkha kosto nangjagui khakla buthewi kabo hinkhe aswk jwrano tinini story norogo story no khwnawi bo hai wngjakha comment khaiwi sanani tapokdi tei video no sajagui tongkha hinkhe like share tei subscribe khainani tapokdi tei bonorokni subaso manui bwskang next time o video kotal kotal tubui manna tei hinkhe aswk jwrano hambai jora rowi video no paithak jora naimani bagui